Tikufuna tikulandireni kwa nonse amene mukuonera Times Television. Yafikanso program ya Sports Arena. Ine ndi Danger Left Winger Williams Gondwa. Kwambiri tiwunikira masewero amene anaseweredwa ku mathero a sabata yangothayi mu mpikisano wa TNM Super League. Matimu a Silver Strikers, Nyasa Big Bullets komanso Wanderers ataya ndithu ma points ofunikira kwambiri ku mathero a sabata imeneyi. Komanso tiwunikiranso kukonzekera kwa timu ya FCB Nyasa Big Bullets mu CAF Champions League, potengera kuti timuyi ikhale ndithu kuganizanso za plan ina yogwiritsa ntchito bwalo la zamasewero, kamba kuti Bingu National Stadium bungwe la CAF silinalo sanalike ndithu pandanda kuchititsa ndithu masewero a CAF Champions League. England yagonja ndi Spain kuti Spain ikhala akatswiri a Euro 2024. Mpulogalamu ndili ndi Dan Maki amene ndi mlendo wanga. Ndingokupemphani kuti mukhale pomwepo. Ndinakamba kumayambira program ine ya Sports Arena kuti ndili ndi Dan Maki. Tikulandirani ku Sports Arena. Tathokoza kwambiri. Nthawi zambiri manguti coach, nakati nakudziwani kwambiri mukuphunzitsa ndithu masewero a ana achisodzera, ndi ndimanguti akodi coach. Sabata yangothayi ikuoneka kuti no TNM Super League ikusongola tsopano, kumaonesa kuti ayi, kanga timu iyi ndimene ikuoneka kuti itha kutenga ukatswiri, timu iyi kangati ayi zikuvuta. Of course tili masewero a round yoyamba, komabe masewero kwana 12 ndi amene tsopano aseweredwa mu season ya 2024. Tikaona kumathero a sabata imeneyi, tiyambe ndi masewero amene anaseweredwa la Mulungu. Taona FCB Nyasa Big Bullets ikulepherana ndi timu ya Civo 1-1 pa Kamuzu Stadium, inayamba kugoletsa ndi timu ya Civo. Tinaona ka Bullets ikubwera pambuyo pake kumwetsa chigoli za mwa Petro. Tikaona ku Lilongwe kunali game ya Silver ndi Kamuzu Barracks. Taona ndithu Kamuzu Barracks imatsogola bwinobwino 2-0, kenako Silver Strikers ndikumwetsa zigoli ziwiri. Tiyambe game ya pa Kamuzu Stadium, Bullets ndi Civo. Analysis yako ungayipereke motani? Yeah, Danger, is very unfortunate kuti Bullets pakali pano akhala ngati ma draw specialist, chifukwa ni timu yafananitsa mphamvu kwambiri mu TNM Super Ochuluka League. kwambiri. Akuchuluka almost 8 draws, so magazena amene akufananitsa mphamvu ni magames onena kuti akufananitsa mphamvu. Koma ukatenga game imene tinaonera ndi Civo, Civo sikuti mwina mwake ine kuti ndi timu yonena kuti is a pushover. Nthawi zambiri Bullets imavutikana ndi Civo. Ndi Civo. Chifukwa Civo, ukanisa history, ma players ambiri amene amachoka ku Civo amabwera ku Bullets. So nthawi kuyambira achina Navigators Nkabi Malemu, achina Muzipase Mwangonde, akhala akachoka kuko amabwera uko. Apa taona Banega Kuchokera ku Civo. Anachoka ku Civo. Kusonyeza kuti ubale wa Bullets ndi Civo ngati ulipo. So a Civo anyamata ambiri Amadziwa. Amalimbikira kwambiri kuti tichoke uku tipite. So game iyinso inalinso mmodzi mwa magames amene amayikapo timu a Civo kunena kuti akuziona kuti ukuku kufunika replacement ya Patrick Mwangulu ndi Langes Nkoma amene apita ku TP Mazembe, tilimbikire Onde unayembekeza kuti Bullets ikhala ndi opposition yamphamvu kwambiri. Kwambiri kwambiri. So I was not surprised kunena kuti unapeza kuti game iyi inatenda. So ukakumbukiranso even last year Bullets inaluza cup game pa Kamuzu Stadium, koma advantage inali yonena kuti iwo Anawina kale. Anali kale ku Lilongwe. So kulilongwe Civo ndi Bullets, Civo imagonja. Ikafika pa Kamuzu Stadium sindikudziwa, ma results amakhala ovuta kwambiri. So Bullets, I think china chake apangepo kuti ndithu ayambe tu. Ngakamba kuti no ma game 8 ndoti 16 points. 16 points lost. Sizinachitika ku timu ngati Kwa Bullets Bullets, ayi. pakatipa fa kupanga drop 16 points ndoti championship munena. Koma tionenso Williams, mu TNM Super League, after 12 games, team imene ili ndi the best defense ndi Bullets, yangochinyisa zigoli 7, koma when it comes kuti achinye, yachinya almost zigoli almost 12. So utakuona kuti ku defense ukoko kuli bwino, anthu akugwira ntchito, koma ukoko kuyambira pa central midfield kupita ku attack ukoko kukhala ngati zikuvuta kwambiri. Ndiye tikapita game ya Strikers ndi Kamuzu Barracks, ananso maso amene adasoda ku Civo Stadium la Mulungu limene lapitali. Tayiona ndithu Kamuzu Barracks ikutenga ulamuliro mamene wa chigawo choyamba, imatsogola 2-0, kubwera ku break. Silver pana inakwanisa kupanga draw game imeneyi. Kwambiri, chifukwa Kamuzu Barracks itagonja ndi Iponga mu FDH Cup, ninadziwa kuti anthu ndinawuza kunena kuti a Kamuzu Barracks asungira ma players chifukwa chonena kuti their target is Silver Strikers. So it was not surprising kupeza kunena kuti Kamuzu Barracks 2-0 kusogola. Koma tiyayamikire anyamata apita Mponda Silver Strikers. It's not easy kuti to come from 2-0 down. And this tells us kuti Silver Strikers ikufunitsitsadi kutenga league. Ikufunitsiradi kutenga chinthu. Ndipo apa tisanamizane, apapa ni Mavares angakhale kunena kuti ma games amatentha kwambiri second Second round, round, yeah. So una kuziwanso kunena kuti Silver Strikers, most of their games, first round amenya pamo, so they will be traveling. So traveling imeneyo ikhala yovuta kwambiri. Tione kunena kuti are they really ready kuti chaka chino atenge league, chifukwa chona kuti even pakoma papa kumapeza kuti ma teams like Baka City amavutikana nawo. So akayapeze kwawo kujako akala they are fighting relegation, ndiye china chilichonse amapanga kuti basi apambe game yawo. So komabe, yeah, congratulations to Silver Strikers. Mpeza kuti from 2-0 down kupeza kunena kuti paka 2-2. Apanga forced draw. Just like game ya Tigers ni Mafco, amasogola Tigers 2-0, 2-0. Kuzafika kunyumba kuti 3-2. Yagonja 3-2. Zimachitika chotani? Zimaita ngondani, koma ndithu tikaona ndithu iyayi, taonanso ndithu ankhondo yapansi, Chitipa ndi Baka City, kangati wachitipa anakonza makadi ake bwino. Kwa basi. Wamenya wa Baka 3 4-1 4-1. from behind. Kwambiri, angakhale nayenso ali kumusi chifukwa ali ndi 9, ndiye kuti anakuzikokerabe kuti asunde. So akangopambana game ina abwera 12 points, amba afanana mwina ndi Tigers, asiyana mwina goal difference. So Tigers nitakunenanso kuti ili pabwino. Tigers form, ochoka mbali yakuno yakumwera sali pabwino, komanso Bangwe pakali pano zinthu sizikuyenda kwamene. Ili mwakayakayanso nayo. Kwa basi. Tikaona Loweruka, game yaikulu Loweruka ndikuti inali pa Kamuzu Stadium, Moyale Barracks inabwera kuzakumana ndi Mighty Mukuru Wanderers. Tinaona ndithu iyayi, Moyale ikutsogola. Kwambiri. Kena kutaona Wanderers yabweza kumapeto kwenikweni, Luke Chima kuononga zinthu. Kuononga zinthu, budula memo wa gulu. Ndipo inaonekerabe kuti absence ya Ruthless Chazi pa central defense Inapanga affect kwambiri. Inaonekerabe. Combination ya Ahmad Ng'ung'unde ndi Peter Cholopi, it wasn't stable. So apapa ameke mwasana kukonzapo, chifukwa chonena kuti derby amene ikubwera iyi, kati angamenye mmene akumenya pakati pachapo, zitakuwavuta, ngakhale kuti Bullets nayenso ikuvutika machinyidwe. Komabe nenenso kuti Wanderers ili bwino because they missed a lot of chances. Kwambiri. Kwambiri. More especially as compared ni Moyale. Chigawo choyamba. Kwa basi gadi chirwa iya na kwambiri. So mwina zimenezo akonza meke mwase kuti tione kuti zikala motani. Koma it was a good result kwa Richard Mwase. Moyale yaonesabe kuti it's one of the giants Malawi football, chifukwa kubwera all the from Kaningina kubwera kunoko kuzagonjetsa three. Kuzatenga it's not three easy, points. it's not easy. It's not easy. Kwambiri. Ndiye tikaona ndithu kumathero a sabata imeneyi mu masero a MTNM Super League, kuyamba ndithu ndi Loweluka lapitali, kunali masero a Wanderers ndi Moyale Barracks. Idapambana timu ya Moyale 2-1. Isaac Ariati adagoletsa ndi kumbali ya anyamata a Wanderers, pamene zigoli ziwiri ku timu ya Moyale zidagoletsedwa ndi Emmanuel Allan komanso Chima. Kunalinso ndithu game ya Tigers, munakamba coach, ukaona imene inabwerera zigolizo, utha kuona kuti no, Tigers idatsogola ndithu mchigawo choyamba pa 36 minutes komanso pa 45 ndi nthawi yonjezera. Daniel Shadrack adagoletsa pa 36 minutes, pamene Masambiro Kalu anagoletsa pa 45 minutes, pamene kulowa chigawo chachiwiri Peter Katsonga anamwetsa chigoli chimodzi pa 64 minutes, Mphatso Filimoni komanso Auspicious Kadzongola. Kunalinso game ya Crack ndi Bangwe All Stars, Crack pambana 1-0, chigoli chimene adagoletsa Yamikani Tambala. Karonga United 3, Fomo 0, Blessings Mwalilino kugoletsa zigoli ziwiri ndi china chochokera kwa Allen Chihana. Kubwera la Mulungu kunalinso ndithu masewero amene timakamba kuti pa Kamuzu Stadium ndi timu ya Bullets yalepherana ndi timu ya Civo 1-1. Chigoli cha Bullets anagoletsa ndi Ernest Petro, pamene chigoli cha Civo anagoletsa Blessings Malinda. Kamuzu Barracks ndi Silver Strikers, Kamuzu Barracks zigoli zake zinachokera mwa Grigor Chipo ndi Hope Namazunda, pamene Dave ndi Chimwe Mwendana anagoletsera Silver Strikers. Tinaona Mzuzu City Hammers kugonjetsa Dedza Dynamos 2-1, Isaac Msisha ndi Wongani Lungu kugoletsera timu ya Mzuzu City Hammers, pamene Dedza idapeza kudzera mwa Promise Kamwendo. Komanso Chitipa ndi Baka, timakamba aso kwamba kuti ayi, Chitipa United khanga yaonjezeranso mavuto ku timu ya Baka City kupambana 4-1. Mmene mu ndimene ndithu zidalili. Koma tikaona log table ikupasa picture yote, a Silver Strikers akali. Akadalibe ndithu pamwamba pa TNM Super League. Yeah, Silver Strikers ndi timu yokhayo imene pakali pano sinagonje, sinagonje. Kuti anthu amaluza sakuziwa zimenezi. Komanso Silver Strikers ndi timu imene ikumwesa zigoli mwakathithi kwambiri. This is the highest scoring team, yakugolesa zigoli 28. Tinanena kale za the best defense so far mu TNM Super League, ikuchokera ku FCB Nyasa Big Bullets, imene they've conceded only 7 goals. Komanso tinenenso kuti ma draw specialist ndi Bullets, tanena kale kuti 8 draws. Komanso Baka City ndi timu imene ndithu zivute zitani ikuchinyisa basi, ndi timu imene yachinyisa zigoli zambiri, Koma almost 20. Inadabwiza fa inamba kutsogola ndiyoyo. Ndiyoyo, even apapa game ya Bullets inayambanso kusogola ndiyoyo. Oye, paka Mzuzu Stadium. Paka Mzuzu Stadium. Anthu Timu iyi bwanji. timu iyi ndimene mbona kuti no sikusewera bwino. So amati the last kicks of a dying horse are always dangerous. So Baka City awa, yeah, apita ndi wina amene. So zina ndi zina zimene ndinganene apapa, Danger, ndi zimene zikomba. So ndinenso kuti Zeliat Nkoma ndi wa KB amene ndi Isaac Msisha wa Mzuzu City Hammers. I don't think Nyamata akhala ku Mzuzu City Hammers. Ama big clubs amutenga chifukwa nayenso ali pa ma top goal scorers. Amapezeka pa score sheet. Ali ndi 8 goals, wa 8. Zeliat 8. Nkoma so 8 so achina Emmanuel Saveri taachosa pano, papita ku Mufulira Wanderers ku Zambia, koma achoka momwe atamwesa zigoli 7. Christopher Mwembe ali ndi zigoli 6, pali Saulos Moyo wa Karonga ali ndi 5, Patrick CR7 Mwangulu nayenso tamuchosapo chifukwa wapita ku TP Mazembe, koma watuluka mdziko muno atagwesa zigoli 5. Chabwino, tikhuwa kuti no khuza mpikisano wa TNM Super League zimenezo, koma timaonanso pa tsamba la mchezo la Super League of Malawi ayika magemu mkati mwa sabata, ikano wiki 13, eh? Yeah, week 13. Ndetu week 13 ikuyamba Lachitatu. Lachiwiri. Lachiwiri, ndikuti magame Good. matimu amene anamenya Saturday ndio tamenya lachiwiri, amenya Sunday ndio tamenya Lachitatu. Ndikaona Lachiwiri kuti game ya Bangwe ndi Tigers Game yabwino. Imene ikuoneka kuti no ili Tuesday, 16 July 2024, ikhala game yotani? Game yokoma kwa basi, chifukwa chonena kuti ma players ena anachoka ku Bangwe anapita ku Tigers, ena anachoka ku Tigers anapita ku Bangwe. So game iyi ikhala yosangalatsa, koma tikangana current performance, ndikuti ili ndi edge over the Ah, other Tigers. ndi Tigers Tigers, in yes. terms of performance, chifukwa aBangwe awawa sizikuyenda. Fa aBangwe Sizikuyenda. arangopanganso drop 3 points pa Craig namba udera nkhawa kuti no timu iyi Chifukwa momwe bwanji, Danger, chifukwa game ngati, for example, when they played Craig, sanamenyere pa goal they had 90 minutes. Ndi muwina ba muchinya bwanji? Because you have to attack and kumenyera pa goal kuti mupeze chipambano. So if that is the case, ndiye kuti eti a Tigers awa goal akumayiona, achina Precious Chipungu akumayiona goal ndithu. Ndiye tione kuti game iyi ita bwanji, chifukwa it's one of ma derby akumwera kuno, izi ndi derby so. 5 games motsogana osapambana a Bullets. Wednesday akumana ndi timu ya Fomo FC. Ikhale game yotani pa Kamuzu Stadium? Kenako kuli Craig ndi Civo Lachitatu lomweronso, Mafco ndi Karonga United. Fixture ya Sulom yatuluka moteromo. Yeah, game ya Fomo Bullets pa Kamuzu Stadium, I don't think them around ndimene anapangira even ma supporters, game ya ma players kukaa waiver, anthu kuwakana akuti iyayi, musati waive iyayi, your performance is mkwiyo. below pa mkwiyo. Maiko anzathu mostly amapezeka kuti ma supporters ngati mmene apangira ngati a Bullets choncho, performance ikuchoncho, umapezeka kuti amabwera koma kukhala kunja kwa stadium osalowa. Oh, kunja kuzimakhala choncho. Zimakhala choncho, yambani kuwina ndiye tizilipira. Yambani kuwina ndiye tikuwevani. Tikuwevani. So apapa Inali message yomwe masapota Bullets kuti apereka. iyayi, pull up your socks. Koma zodabwitsa chifukwa anali ndi mavuto ena ndi ena. President wa club iye Conrad Baku anapasa ndrama, komanso vuto ena lilonse anayesesa kuti ayikonza, komabe zikudabwitsa kunena kuti chikuvuta ndi chani kweni. They failing to score, since wati chikuvuta ndi chani kweni kweni? Komanso form nayonso khala ngati sizikuyenda, chifukwa tamva tinali kumpoto, ati kuchoka kumpoto yakamenyedwa. Yakamenyedwa 3-0 kuchoka kumpoto, Danger, ati ma players kuchoka kumpoto pakana kumulanje osadya kalikose. Iya, aFomo tapanga ndi china che awa ndi anthu, ndi anthu, they need to be motivated. Olo bola ni olo kuwapasa olo 1000 olo 3000 kuti adye kina kake. You can travel all the way, you can Ni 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 mtunda mtunda kwambiri wautali. kuchoka Karonga mwene olo maza mwene olo freezes. Craig ikuoneka kuti yabweramo. Yeah, Craig. They are playing Civo pa Wednesday pompano. Ndimene performance ya Civo yachitiranso ku Blantyre, ikhala game yovuta. Kwambiri ikhala game yovuta, komanso yoma, komanso. Chi apangireni a Creck aja, mabwana a Creck wauza achina McDonald Nginde Ntetemera, Joseph Shakira Kamwendo, onena kuti yayi, kati simuchilimika, ma results kati sakubwera, tikuchosani. Azizimuka anthu amba kuwina. Koma zizi samachitike, Danger, samadikire kuti mpakana mwina management ikuopsezeni kuti for you to get the results. Sizimakhala chocho, umafunikabe kuchilimika. Creck aziphunzitsi awo ndi abwino kwambiri. Kwambiri. Komanso iyi game ya Civo ndi Creck ayi, uyaka ikhala game yo chimodzimodzi ngati ya Tigers ndi Bangwe, uyaka. Week 13 ya Super League imene ikhale kuyenda ndi menemo. Masewera kuyamba Lachiwiri, Bangwe All Stars versus Tigers FC, masewera amene ali kumpira Stadium. Komanso Lachitatu kuli masewera pakati pa FCB Nyasa Big Bullets imene ikumana ndi timu ya Fomo FC. Creck Sporting ikumana ndi timu ya Civil Service United, ndipo Mafco isewere ndi timu ya Karonga United. Masewera apitiriranso Lachinayi kumene Silver Strikers ndi Mzuzu City Hammers, Mighty Mukuru Wanderers ndi Chitipa United, Premier Bet Dedza Dynamos ndi Kamuzu Barracks, Baka City ikusewera ndi timu ya Moyale Barracks. Mwina kungokupasa pita ku break, Chemis, Thursday Silver Strikers ndi Mzuzu City Hammers, udzachemaso amenewo chifukwa Udzachema. Ukaiona Mzuzu City ikuchinyanso zigoli zochuluka. Kuchinya usati masewera. Mzuzu City Hammers, ngakhale ndikaona ma statistics apapa, ikusonyeza kunena kuti zivute zitali, game ina iliyonse akumachinyisa. Akumachinya. Akumachinyisa. Akumachinya, koma akumachinyitsanso chifukwa chonena kuti they've conceded 10 goals, kwachinya zigoli 13, ndikuti nawonso defense komanso attacking akumachinya, ukunso akumachinyisa. So tikaona Silver Strikers, ndikuti defensively kangati ali okay chifukwa apanga concede zigoli 9, koma when it comes to scoring, zivute zitani, kulowa 2 plus, kati achinya zigoli 28. Ndikuti apapo tiyembekezere kuti Mzuzu City amazita kuchinya koma kuchinyisanso, Silver ichinya komanso itakusachinyisa. So zitakuchitika zimenezo, koma of course the onus is on Silver Strikers kuti this time they will be playing pakhomo. Mwina mwake zimene aona ku KB, ku Civo zichazo sachitike pakhomo, mwina mwake kuti apange maintain lead. Koma that's a tricky fixture for Silver Strikers chifukwa Mzuzu City Hammers ana anyamata ndaonera ma games pa Kamuzu Stadium, yeah, kumenya mpira wabwino. Ali ndi kwambiri. mpira wabwino kwambiri. Akwa basi. Chabwino, nkuteka kuti lero mungoti joina kumene mukuonera ndi program ya Sports Arena kuchokera kuno ku Times Television. Ndiye tifuna tipite ku break, tikabwerako tikhaite kupitiriza ndi kuonanso kunja kwa dziko lino kwakukulu. Spain ndimene yakhala akatswiri a Euro 2024. Khalani bedi pomwepo. Coach, masewero okhuza timu ya Nyasa Big Bullets, kangati bwalo la zamasewero Bingu, ndi a CAF paja ndikuwa munayitsata nkhani Yeah, kwambiri, afama afama kuti babe mtima kuti ayi, mwina tikayende tikatolera zochita mu bwalo limene khabwe bwino, a CAF atiganiza kuti no, masewero a national team komanso a Bullets wa achitikire pa khomo mwansangasanga fa amatiuza dzingo kuti ayi, ka 5 minutes komwe mwatsala nako tisadutse yayi. Zipanga affect bwanji? Ya, zipanga affect, koma tinenenso kuti apapa iyi nkhani inabwera after titapita ku Lilongwe ma Four Nations Tournament, naona yeah, game ma qualifiers Ya Kenya. Burundi ndi Kenya. Kunali match commissioner mayi ena ake, I think ndi waku Senegal, ndo amene anajambula kupitisa ku FAM, koma amajambulira kutali. Koma I think ndamva kunena kuti aboma jambula zenizeni ndi atumizanso ku CAF kuti adziwenso kunena kuti zamene zinajambulidwa zizo zinali zolakwika. Ine I'm very optimistic kunena kuti ma games a Bullets kapena national team amenyedwa pa Bingu National Stadium. Komabe besides zimenezo, ndiye kuti apapa ndiye kuti mwina atisinabe kuti unena kuti kati pani zina zake zofuna kukonza, tinakakonza fast fast, ndiye kujambula bwinobwino, kutumiza. Ndiye mwansangansanga tisanaone game ya England ndi Spain imene Spain yapambana, apo pano ayambano kukonzekera, tikero kuti adayamba kale kukonzekera CAF. Koma kuchoka kwa maungulu ndi Langes marizata mu Super League, ukuona bwanji? Ya, zapanga affect, koma namvanso kunena kuti mwina mwake close of first round akhala akupanga beef up squad yawo chifukwa chonena kuti they need those replacements, chifukwa chonena kuti akhala kumenya CAF, ayamba ndi Red Arrows, akapambana akumana ndi TP Mazembe. So I think kuti phunziro ya last year, this time around I think Bullets, they've got the squad. Chilipo chamene chikuvuta mwina cha in house chimene chikupangisa kuti mwina performance isakhale bwinobwino. Komabe I think it's very important kuti tizijoina ma continental championships kuti mpira wathu utukuke ndi kujoina ma continental championships ngati amene. Ah, England paja newspapers mati It's coming home. Football is coming home. Kumadabwa ti home yake ili kuti? Ali mpira unayambira ku England. Pamene mwana inayambira muja. Pano 58 years. Osati 60, palibe chamene chachitika. So awawa Spain ni England anakumana 20 times. Spain inagonjesa England 11 times, koma England inagonjesa Spain 14 times, komanso with 3 draws. So iyayi, anayesesa, komabe I think England iso pina pake samaitolera game, chifukwa I'll give you an example: zigoli zonse za adu kwa Walker ku right back, ndiyeti ali ndi Alexander Arnold is angomusiya pa bench. Alexander Arnold ali ndi pace, still young than Walker, komabe anakaonabe Gary Southgate pamene kuti pali vuta. Komabe Spain iyi atiphunzisabe kuti tiphunzirepo china chake, angoti ati we building a team, anawawa mmene alili. A Spain. Spain mwina kunapezeka mwina ma key players, ma senior players mwina alipo atatu: Cucurella, Morata, Carvajal. Koma ukaona the rest, The rest, Yamal. Yamal 17 years, kuli achina Rodri amene ampanga kuti player of the tournament, kuli achina Dani Olmo, top scorer, Nico Williams, Fabian Ruiz, Ferran Torres, anyamata sopana kukulira limodzi. Waiona mene ndikuti kumafika chaka cha mawa kwambiri. Iyi ndi Spain imene inamenyedwa kwambiri World Cup ija. Sana kwambiri. Tiana Matia Spain yakubweresa Tiana. Tikoma mazuwa chamene akupanga, koma ana awawa kule limodzi, komanso akali achichepere achina Yamal 17 years. Ndi akakuti adzafike 22 Alizaka zonse 17 akusena mpira. Coach, nithokoze. Tathokoza kwambiri. Munabwera program ya Sports Arena. Koma tiadziwise Argentina yapambana Copa America, yachinya Yamenya Colombia 1-0. Colombia 1-0 mu extra time. Lautaro Martinez amene anakhalanso player I think amusankhanso kuti anali top goal scorer. Ndikuti amene situ ndi favorite wa Ballon d'Or. Kwambiri, kwambiri. Chabwino, koposaposa tifane tithokoze kwambiri Dan Maki amene ndithu anali mlendo wanga mpulogalamu yathu yalero ya Sports Arena. Tikatere tafika pa mtsiriziro pa programu imeneyi. Kuchokera kwa ine Danger Left Winger Williams Gondwa, tikungoti osaonetsa kutopa komanso osafowoka. Pitirizani kuonera Times Television. Mwakoma nonse.